Juan Ospina Acuña, el concejal amigo, defiende el día a día por una mejor ciudad. Su amplia trayectoria gestionando por su gente, así que apóyalo en el partido de la U, marcando el número 1 ganarás tú, marcando el número 1 ganarás tú. Con Juan Ospina el consejo, marcando el número 1. Con Juan Ospina el consejo, con Juan Ospina el consejo, Barranquilla va ganando. Con Juan Ospina el consejo, marcando el número 1. Con Juan Ospina el consejo, marcando el número 1. Juan Ospina Acuña, porque primero es Barranquilla, partido de la U y el número 1.